minggu si sendah. Mari sibuka hati dan pikiran kita, mempersiapkan hati kita ras keluarganta, maka banci kita mengikuti kebaktianta alu penuh hikmat. Terkhusus sendah hari istimewa ya, hari istimewa yaitu kebaktian Mamre. Jadi ope denga sibenai kebaktinta, mari dage sipuji Tuhan arah sada pujin Kasih yang Terindah. Kasih yang terindah, hati yang mulia, hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesusku. Pujian dari hatiku selalu di setiap waktuku, tiada pernah berubah kasih-Ku. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai, yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. Kasih yang terindah, hati yang mulia, hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesusku. Pujian dari hatiku, selalu di setiap waktuku, tiada pernah berubah kasih-Ku kepada-Mu. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai, yang kumiliki dan kuhargai. Ya, mari ras kita ertoto. Jahwe Dibata Bapa kami si ringan bas kemulian Surga, Bapa si sembah kami Kam arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan. I ja 6 wari kami enggo ndahiken aktivitas kami sebagai manusia. Janah sendah wari pepituken. Ate kami muji dingen mempermuliaken gelar Tuhan arah kebaktin kami i bas wari Minggu enda. Aminna pe kami erkebaktin melalui virtual Zoom. Tapi tek kami Tuhan la ngurangi uga kami mehamat erkebaktin nandangi Tuhan. Aminna pe kami kebaktin i bas rumah kami masing-masing. Jumpa kami i bas Zoom enda. Tapi tek kami Tuhan kap tetap si mereken kami kesungguh-sungguhen untuk ngikuti kebaktin kami enda. E maka Tuhan, hadir Kam i bas tengah jabu-jabu kami sada persada. Maka kami banci ras isi jabu kami muji dingen mempermuliaken gelar Tuhan melalui kebaktin kami i bas wari si sendah. Terkhusus man pandita kami si nehken katandu man kami kerina. Tuhan, pasu-pasundu pandita kami ras kerina persiapen-persiapenna. Gelahna kata si nisehkenna man kami kerina perpulungen Tuhan, enda banci jadi pergegeh man kami, guna kami ndalani wari-wari kami i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Tedeh ate kami, Tuhan, lako radu ras kami erkebaktin i bas gereja. Tapi hingga sampai saat ini lenga banci ilaksanaken kami. Tapi waktu Tuhan lanai ndekahsa, maka banci kami radu ras kebaktin i bas gereja kami. E maka Tuhan, mindo kami man bandu, pasu-pasundu ibadah kami enda secara Zoom, mulai pemena, pertengahan seh kari pendungina, Tuhan saja si erkuasa. Bujur Tuhan, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Penebus kami. Amin. Masuk kita ku bas kebaktin, kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Salam sehat ras salam kemenangen man banta kerina. Puji Tuhan, jumpa ka kita i bas kebaktin Minggu arah virtual Zoom. Janah wari si sendah enda, kita lit i bas Minggu Mamre. Selamat hari ulang tahun nin kami man kam Mamre kami. Jadi man kita Moria, adina lit sebelahta Mamre, mari sisalami lebe kataken selamat ulang tahun man bandu Mamre kami. Tuhan si masu-masu. I bas mbenaken kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta i bas wari-wari si reh enda. Lit piga-piga penekanen i bas momonta, si pemena emkapken arah koinonia. Majelis Runggun GBKP Cengkareng ngataken bujur man banta kerina perpulungen Tuhan si enggo nehken persembahen, baik persembahen persepuluhen, ucapan syukur, janji iman, bage pe kerja rani. Man banta kerina perpulungen Tuhan si enggo mereken persembahen enda, Dibata si ersimulih man bandu kerina. Si peduaken, acara penyambuten Pendeta Asnila Magdalena Beru Tarigan MTH, sini itugasken ku GBKP Runggun Cengkareng, enda ilakoken i bas ibadah Minggu tanggal 29 Agustus 2021 secara live streaming YouTube GBKP Cengkareng, enda kari iserahken oleh BPMK Klasis Jakarta Banten. Jadi banci siikuti mulai minggu depan kita live streaming. Berita diakonia, berita duka cita, enggo idilo Dibata anak kekelengenta Hilka Tarigan, anak senina turangta Lesmi Tarigan, sektor Epesus, i bas wari Rabu 18 Agustus 2021 i Rumah Sakit Hermina dan Mogot. Mari kita ertoto man keluarga enda, gelahna keluarga pe banci lampas terapul. Janah kebaktin ngapuli ntah nehken kata pergegeh man senina turangta Lesmi Tarigan enda, enda ilakoken secara virtual Zoom i bas wari Senen tanggal 23 Agustus 2021. Enda ibenaken jam 7 berngi. Mari kita kerina perpulungen Tuhan, maka ikut kita i bas ngapuli secara Zoom enda wari Senen tanggal 23 Agustus 2021 jam 7 berngi. Si peduaken, berita ceda ate, enggo idilo Dibata orang tua, ntah pe bapa, turang seninanta Herlina Beru Ginting, ntah pe Bolang Boi Pandia, i Rumah Sakit Mitra Medika Medan, wari Kamis tanggal 19 Agustus 2021. Kekelengenta keluarga Nande Boi sangana i kuta guna menghadiri kerna kelawesen orang tua si nikelengi. Mari kita topang dalam doa, gelahna pe keluarga Nande Boi tetap kuat i bas menghadapi si bagenda rupana. Berita sakit. I bas Senin tanggal 16 Agustus 2021, anak kekelengenta Karel Tarigan, anak senina turangta Tahan Tarigan, sektor Kolose nari, menjalani operasi usus buntu i Rumah Sakit Hermina Daan Mogot. Janah seh paksa gundari pe anakta enda i rumah sakit denga. Mari sidukung i bas toto pemulihen anak kekelengenta enda. Tuhan Yesus si memberkati proses pemulihen kesehatan anak kekelengenta. Piga-piga kekelengenta si paksa enda i bas pemulihen kesehatan, emkapken Nande Junake Ginting sektor Jerusalem, Ceprin Rosalina Beru Ginting Jerusalem, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring sektor Pilipi, Sambat Surbakti sektor Tesalonika, bage pe naras Bapa Ripel Ginting sektor Jerusalem. Mari kita topang dalam doa kerna senina turangta enda i bas perawatan bage pe pemulihen kesehatenna, gelahna banci lampas kerina sehat seperti sedia kala. Tuhan memberkati. Berita sekretariat. Jadi kerina kebaktin-kebaktin perpulungen jabu-jabu, PA Mamre, Moria, ras si debanna enda kerina la lit perubahan. Mari kita ikut i bas kebaktin-kebaktin perpulungen jabu-jabu bage pe PA-PA-nta i bas sektorta masing-masing. Runggun GBKP juga mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran bage pe ulang tahun perjabun man kam senina turang kami si berulang tahun antara tanggal 22 seh tanggal 28 Agustus. Tambah keriahen i bas kam, tambah kejuah-juahen isi jabundu kam si ulang tahun kelahiran bage pe ulang tahun perjabun. Tuhan si masu-masu kita. Seh kita ku bas kata penaruh kebaktinta i bas wari sendah. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Mamre. Hari ulang tahun Mamre itetapken 26 Agustus 1995, ntah pe enggo berusia 26 tahun. Selamat hari ulang tahun man bandu kerina Mamre kami. Tuhan masu-masu kam, tetap ipakeken Tuhan kam i bas kecibal kegeluhenndu. Jadi pasu-pasu man isi jabu, man gereja, bage pe masyarakat. Sekali nari sisalami Mamrenta, selamat ulang tahun man kam, Mamre kami. I tengah jabu. Mamre ipilih jadi imam guna mabai isi jabu erkiniteken man Dibata seh man kerina isi jabu ndatken kesangapen ras kemalemen ate. Mamre pe ipake Dibata gelah erdiate ras erpemere, si maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Mari senina turang sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, bait sada ras si peduaken. Mari sura puji Tuhan, endeken ende meriah. O Surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La erngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Sadalah ukurta e mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. La erngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus, si benaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, sumbul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Kuan-kuanen 20 ayat 7. Rende kita, Kitab Ende-enden nomor 350. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Geluhlah alu bujur, meteruk ukur pe, dalanken kebenaren, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah. min si ilang, megermet bas kegeluhen, make pedang Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, make kata Tuhan. Senina turang perpulungen Tuhan Yesus, sema kita ku responsoria, kinata kerna kinilangasupen i bas ndalanken pedah Dibata, enda kari i respons kalak Mamre enggo iaturken. Turang senina, alu perkuah atena, Dibata enggo nehi padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta manusia. Enggo nge kita ngergaken perkuah ateNa i tengah-tengah geluhta? Dibata enggo mereken tanggung jabap si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna mabai jabuna, gelah tetap setia i bas perkuah ate Dibata. Enggo nge ndia idalanken Mamre? Ngaku kami, Tuhan, megati kami lupa nandangi pendilondu jadi bapa i tengah jabu. Megati la kami ncidahken tempasndu, subuk i bas pengerana ras perbahanen kami. Pengerana si arusna mpegegehi pusuh, megati erbahan kalak ngelabuh. Perbahanen kami si arusna jadi usihen, megati kami jadi batu antuken. Selaku imam, megati kami la ngasup mabai isi jabu kami guna rembak ras Kam. O Tuhan, alemi dingen pegegehi min kami. Senina turang, i bas kinilangasupenta terlebih Mamre guna ndalanken pedah Dibata, siendeken Kitab Ende-enden nomor 353. O Tuhan si melias, begikenlah min pertotonku, Tuhan, ula tundalken aku, bengketilah geluhku. Aloi aku, aloi gelah Tuhan si perkuah, begikenlah totonku. O Tuhan si melias, pegegehi min perukurenku, gelah ajar-ajarNdu kerina megegeh bas percuban. Rehlah, rehlah kuasaNdu, Tuhan si perkuah, daya si ukur. ngaloken padan Dibata si pegegehi Mamre, bage pe kita kerina si pulung i bas kebaktin enda. La ngena ate Dibata kematen kalak si munuh bana i bas dosana, tapi ngena ate Tuhan nandangi kalak si gejapkenna salah lepakna, si ceda atena kerna dosana, dingen jera. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina, si nggejap ras ngakuken dosana, si tek nandangi keleng ate Dibata. Nina Dibata, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salah lepakndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kam kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Kupilih kam jadi sikerajangenKu, guna ndalanken sura-surangKu. Aku tetap nginget padanKu man bandu ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut, janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu, ras jadi Dibata si nursurndu." Amin. Erpalasken Jesaya 44 ayat 22, bage pe Kejadin 17 ayat 7. Mari siendeken Kitab Ende-enden 434. Geluh ku bas dosa, enggo ialemi, malem ateku, bangkit pepalemNdu. Alu rende kupuji gelarNdu, perbahan meriah kal ukurku. Kupuji Kam segedang geluhku, pendingku muji gelarNdu. Alu rende kupuji gelarNdu, perbahan meriah kal ukurku. Kupuji Kam segedang geluhku, pendingku muji gelarNdu. Di meteruk ruku, di peganjangNdu, di meganjang ruku, peteruk Dibata. Alu rende kupuji gelarNdu, perbahan meriah kal ukurku. Kupuji Kam segedang geluhku, pendingku muji gelarNdu. Alu rende kupuji gelarNdu, perbahan meriah kal ukurku. Kupuji Kam segedang geluhku, pendingku muji gelarNdu. Marilah sipesikap ukurta, guna kita banci ngaloken Kata Dibata, si jadi ogen si pemena, senina turang, ibuat i bas 1 Korinti, bindu 4, ayat 14 seh 16. 1 Korinti bindu 4, i bas ayat 14 seh ku bas ayat 16, bagenda isina. Si enda kusuratken man bandu, labo gelah mela iakapndu, tapi guna ngajarken kam, sebab kam anak-anakku si kukelengi. Sabap bicara lit gia 10.000 kalak gurundu, selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu. Sebab aku nge si maba Berita Si Mehuli man bandu. Dage, kupindoken man bandu, usihlah aku. Amin. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Ya, lanjut, Pendeta. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kal kami man bandu Tuhan, i bas keleng atendu si la erleka kempak kami. Terlebih tergejap kal man kami, kuga Kam ngarak-ngarak njayam numpak-numpak kegeluhen perbapan tengah-tengah jabu kami, Mamre kami i bas GBKP si malem enda. Tanggal 26 Agustus enda, 26 tahun enggo usia Mamre kami secara kategorial. E maka Tuhan, Kam kal ngenca penggurun ras sukuten kami, bage pe Mamre kami, i bas nggeluhken kegeluhenna, gelah tuhu kal kerina mamre-mamre kami, si metua ntah si nguda, banci jadi pasu-pasu i tengah-tengah jabu, gereja, bage pe masyarakat. Bapa si ni Surga, Bapa si melias, seh paksana kami kerina ngaloken katandu, megiken katandu. Pasu-pasundu kami kerina, gelah banci kami ngalokenca alu sikap alu mehuli, terlebih nggit ka kami ngukur-ngukurisa suari ras berngi, jenari icecarken kami ku tengah-tengah doni enda. E maka erkelang-kelangken kami, terlebih erkelang-kelangken Mamre, ertambah-tambah kalak si tek, ertambah-tambah kalak si mehuli, ertambah-tambah kalak si nggit persilahang kinigiten dagingna si mabai ia ku bas kubang dosa. Pakeken kemahenndu Pandita Dewi Gurkinayan si Medan nari banci nehken katandu. Terpuji mulia Kam i bas gelar Yesus Kristus, Raja kami si mulia. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang, kekelengen Tuhan, terlebih kam kerina perbapan kami, mamre-mamre kami, keleng ate kami, kemegahen kami, cinta kami. Kata Dibata si jadi renungenta ibuat i bas Kitap 1 Raja-Raja, bindu 2 ayat 1 seh 4. Kitap 1 Raja-Raja, i bas bindu 2 ayat 1 seh 4, bagenda isina. Asum Daud nandangi mate, idilona anakna Salomo, jenari iberekenna man bana kata ajar si perpudina, nina, "Genduari, seh me paksana aku mate, teklah, janah tetaplah ukurndu. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undangna ras pedahna, bagi si tersurat i bas Undang-undang Musa. Gelah ku ja pe kam lawes, sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Adi ikutkenndu katana, la banci lang isehken Tuhan padan si ibahanna asum ikatakenna man bangku, maka kesusurenku tetap ngerajai Israel, adi alu tutus ate ikutkenna pedah Dibata alu ukur ras gegehna lit." Amin. Senina turang kekelengen Tuhan Yesus, salam tangguh, salam sehat, salam tetap kuat, dan Mamre tumbuh, Indonesia tumbuh, kita semua tumbuh. Haleluya. Selamat ulang tahun lebe ning kami man bandu kam mamre kami, perbapan kami, termasuk mamre si nguda denga. Ya, lit je keluarga Rizky Gerneng, nguda denga kal e. Bage, puji Tuhan, tapi sudah jadi mamre. Ya, puji Tuhan. Jadi, meriah ukurta, i tengah-tengah gerejanta GBKP si malem enda, iaturken lit ia minggu-minggu khusus, kempak kategorial si lit. Lit ia kari Minggu Permata, Minggu Moria, Minggu Anak-anak, janah sendah lit Minggu Mamre. Jadi ermengkah kel ate Mamre kami, perpulungen Tuhan, banci kita radu ras pulung, nginget-nginget gua belinna keleng ate Dibata man banta. Guna kita banci ngukuri terbagesen kerna cara Dibata ngingetken kita, gelah ola sada pe kita papak, gelah ola sada pe kita mbewat-mbewat perjingkangna, gelah ola sada pe kita ndauh i bas Dibata nari. Tetapi semakin hari dan bahkan jika semakin tua, dengan pertambahan umur dan dengan segala masalah yang ada, yang terus ini mengelilingi kehidupan kita, maka kita semakin melekat dengan Tuhan. Amin. Sebab e senina turang si mabai kita ku bas kegeluhen yang penuh dengan kebahagiaan, yang penuh dengan keceriaan, kegembiraan, yang penuh dengan sukacita sorgawi. Kehidupan kita sebagai orang-orang percaya, kehidupan Mamre sebagai orang-orang percaya adalah sebagai gambaran Allah. Ayo Dibata lit i bas ayondu. Pusuh Dibata lit i bas pusuhndu. Tan Dibata lit i bas tanndu. Nahe Dibata lit i bas nahendu. Misi surga ada di dalam misi kita masing-masing. E me hebat kal kita. Keren me bage. E maka pertahankan itu, saudaraku. Karena sadar atau tidak sadar, kita tahu si jahat, si iblis terus bekerja, kan? Yesus la tergoda, la tercubai. Ya, jelas nina pustaka. Iblis itu mundur, tidak memberi pengakuan bahwa dia kalah. Enda kerja makndu e. Dia mundur setelah dia mencobai Yesus, tapi dia mencari waktu yang tepat. Si jahat tidak pernah mundur. Si jahat tidak pernah mengakui kesalahannya, tidak pernah mengakui kekalahannya. Dia mundur untuk bikin strategi perang yang baru. Dengan cara yang baru. Pokoknya di dalam pikiran si jahat itu adalah kita semua, terlebih kam mamre-mamre kami, bapa i tengah-tengah jabu, kami itu menjadi antek-antek si iblis. Hati-hati. Yesus jelas tidak terkalahkan. Maka iblisnya bekerja melalui pengikut Yesus. Pada zaman dulu sudah jelas kan, siapa yang jatuh? Ada Judas Iskariot, ada juga Petrus yang jatuh, ya kan, saudara? Puji Tuhan, Petrus tobat. Tapi sangat disayangkan Judas Iskariot yang menyesali perbuatannya, tapi dia bunuh diri. Bage, lang me banci kang kita menyesal, kita hidup baru, ya kan, saudara? Dan kita mulai melakukan apa yang baik, menggantikan kejahatan yang pernah kita lakukan. Siapa rupanya kita tidak pernah berdosa? Bage. Siapa rupanya Mamre tidak pernah berjudi? Betul? Siapa rupanya Mamre tidak pernah berzina? Ayo, maaf. Yang berzina maksudku. Ya. Siapa rupanya Mamre 100% setia kepada istrinya? Oh, nggak ada. Tapi ketika ada pengakuan, "Aku salah, aku lepak," me bage, ambil langkah baru. Tuhan, beri aku kemampuan menggantikan kejahatanku yang dulu dengan cara hidup yang baru, melakukan yang baik, menyenangkan keluarga, menjadi berkat. Karena begini, saudara, hidup ini kita tidak tahu sampai kapan loh. Besok, lusa, minggu depan, kita bisa mati. Dengan kata lain, adi lanai kita pagi je, bage maksudku. Adi lanai pagi Mamre je, apakah pernah Mamre berpikir seperti apa nanti anak-anakku adi kutadingken? Kuga pagi kesusurenku adi lanai aku je jadi bapana, jadi nandena? Kira-kira kan begitu, saudara. Itu perlu dipikirkan. Tapi bagaimana? Bagaimana kita bisa menurunkan yang baik, yang manis, yang indah kepada keturunan kita kalau kita tidak punya pengalaman di dalam kebaikan? Pedah kai si ipesusur man anak kempu, adi lo pernah kita erlajar pedah-pedah si mehuli? Lagu langkah si mehuli si kuga ateta sikataken man anak kempunta, adi lo kita pernah punya pengalaman, punya rasa tentang hidup yang baik dan benar selama kita ada di dalam dunia ini. Hari ini, saat ini, saudara, di Minggu Mamre enda, aminna pe Mamre yang dituju. Tapi ini untuk kita semua. 26 Agustus enda ulang tahunndu Kategorial Mamre yang ke-26. Temanta sendah pedah sekalak bapa. Kita belajar dari Raja Daud. Raja Daud sadar dia sudah tua. Dia sadar sebentar lagi dia akan mati. Dan dia sadar dia meninggalkan keturunannya. Dia sadar itu. Dan kalau kita perhatikan bacaan kita pada hari ini, saudaraku yang terkasih, sinen kuga hebatna i je pedah Daud nandangi anakna Salomo. Dilona anakna. Nah, ini hebat kan? "Sini dulu, nakku, dekat dengan bapak, nakku. Bapak ini sudah tua. Bapak ini sebentar lagi mati." Ayat 2 kan? "Genduari seh me paksana aku mate." Dia sadar. Dia sebentar lagi mati. Kerajaan pemerintahan itu akan dilanjutkan oleh anaknya. Misi dilanjutkan oleh anaknya. Bangsa Israel yang besar itu akan dipimpin oleh anaknya. Dan kita tahu bersama, tidak gampang kan, saudara? Sampai kita tahu juga secara ini buat kita asik nih. Bagaimana Salomo berdoa, ya kan? Meminta hikmat kan? Kepentaran i bas Dibata nari kan? E maka nina, "Bere aku kepentaren. Kuga aku banci," nina, "memerintah bangsa yang besar ini? Aku nguda denga. Betul bapakku jagoan, betul bapakku raja." Tapi Salomo tidak bisa hidup dalam bayang-bayang bapaknya. E maka nina, "Tuhan, berikan saya hikmat supaya kupimpin bangsa ini." Bage ia. Me hebat e. Jadi rupanya dia juga dalam perjalanan hidupnya sebelum bapaknya mati, saudaraku, dia sudah dapat pedah yang luar biasa. Ya kan? Pedah bapa man anak. Labo pedahna bagenda, "Nakku, aku sakit hati kali sama bapak udam itu, ya. Kalau mati nanti bapak, jangan kau datangi dia. Ola kari bergentayangen rohku e, arwahku e, ya," katanya. "Ola kari kucekak ko tengah berngi. Sakit kali hatiku dibikin bapak tengahmu itu. Dibikin bibik udamu itu. Ingat! Dari lubang kubur akan kulihat." Ngeri. Hati-hati loh. Kalau kita nggak punya pengalaman kebaikan, kita nggak punya pengalaman pedah-pedah si mehuli, nandang-nandangi mate e pe caram keluar, caram, cakap caram, cakap si lang-lang, payo ntah lang. Hati-hati loh. E maka hebat Daud. Dia panggil anaknya. "Aku enggo metua, anakku. Seh me paksana aku mate, anakku." Yang pertama, tahu nggak saudara apa nasihatnya? Di ayat 2b. "Teklah janah tetaplah ukurndu. Kiniteken lebe." Teklah kam, labo nina, "Lima lambar jumanta ndai, nakku, aturmu, ola ribut. Batang durinta si 50 batang ndai atur, ola ribut. Emasku si sada gantang ndai atur gelah ola ribut." Oh, enggak, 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 enggak. Labo leben senina turang nande bapa Mamre kami, yang dia turunkan, yang dia ingatkan kepadanya adalah hartanya. Apa yang dia cari, bukan, bukan, please, bukan. Labo nina, "Bage latihna kuakap suari berngi, nakku, ndaram-ndarami kerina. Ateku kuwarisken bandu, nakku. Lanjutkan usaha bapak ya, nakku ya, lanjutkan supaya engkau hidup dan anak cucumu, nakku. Itu di sana ada ladang, di sana ada kolam, di sana ada kebun, di sana ada sawit, ada pinang, semua ada, ada lembu, ada sapi, nakku. Lanjutkan ya. Tidak, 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 saudaraku. Hati-hati. Karena begitu banyak kita latih siakap dalam-dalam erta doni, rupanya isinya akhirnya untuk diwariskan kepada anak cucu. Oh, tidak salah memang, tidak salah. Tidak salah. Tapi bukan itu yang terpenting. E maka nina Daud, "Teklah, tetapkanlah ukurndu, percayalah kepada Tuhan." Kenapa Daud berani berkata, "Percayalah kepada Tuhan"? Dia punya pengalaman yang dahsyat dengan Tuhan. Amin. Sebagai pengembala kambing domba, sebagai pemangku jabatan, sebagai raja, Daud sadar, adi la kin Dibata si nampati aku, adi la kin Dibata si ngajari aku, adi la kin Dibata rembak ras aku, Daud ini tidak ada apa-apanya. Betul? 17 Agustus kemarin kita sudah kebaktian, kan? Diperlihatkan kepada kita bagaimana Daud mengalahkan raksasa Goliat. Bukan kuatnya, bukan gagahnya, bukan perkasanya, tetapi oleh karena Allah Israel, Allah semesta alam, ada padaku. Hai Goliat, engkau datang dengan tombak lembingmu dan pedangmu, tapi aku datang in the name of my God, Allah Israel. Haleluya. Hebat, saudara? Keren? Amazing? Wonder? E maka yang pertama pedah-pedahnya adalah, teklah, tetapkan ukurndu. Tetapkan ukur. Ketetapan hati penting, kan? Kalau tidak, nanti diijolah-joleken. Nanti gampang akhirnya terpengaruh, tergoda, terjebak. Tidak mampu mengambil keputusan penting padahal sudah jelas penting. Karena kan banyak pembisik-pembisik, ya kan? Begini dia, ketika Daud mati kan, yang sembek-bek sama Daud kan masih ada, kan? Ya, bisa saja mereka punya kepentingan dengan keturunannya, saudaraku. Nanti ada bisik-bisik. Jadi di sini Daud sadar dan dia berkata, "Percayalah, anakku, tetapkan ukurndu." Haleluya. Selanjutnya, apa yang menjadi pedah perpudi bas Daud? Bahanlah kai si suruh Tuhan Dibatandu. Hebat, kan? Melulu 100% dominan dia berkata, "Apa yang Tuhan suruh kepadamu, lakukan saja." Labo nina, "Nakku, hertanta si i bas Sukit Timur sia, gelah pagi gantimu lebe auditorna, ala beressa. Atur, nakku, supaya tertata semua keuangan kita." Ya, nakku, la si nina. Nina i jenda, "Bahanlah kai si suruh Tuhan, ikutken undang-undangna. Gelah ku japa pe kam lawes, sangap kam." Ha, haleluya. Yang Tuhan suruh, nakku, ya dan amin ya, gitu ya. Gak usah didebat-debat deh. Otak kita nggak nyampe nih mikirin firman Tuhan. Gak usah sok pintar walau sudah profesor. Pengalaman kita nggak nyampe nih mikirin Tuhan, saudara. Gak usah sok jago, ola petua-tuaken. Makanya dia bilang, "Ikutken undang-undang Tuhan, gelah ku japa pe kam lawes, sangap kam." I bas kerina pendahinndu. Kenapa gitu? Saya ulangi lagi, Mamre kekelengen kami, Mamre cinta kami, cintaku. Dia punya pengalaman yang dahsyat dengan Tuhan. Dia punya pengalaman diberkati Tuhan dalam harta, diberkati dalam jabatan, diberkati dalam mengalahkan musuh-musuh. Ku japa pe kam lawes, sangap kam. I bas kerina pendahinndu. Keren ya? Baru terakhir dia ingatkan lagi, dia tekankan lagi supaya tidak bimbang dan ragulah si Salomo ini. Adi ikutkenndu katana la banci lang isehken Tuhan padanna. Asal kam ikutkan firman Tuhan, anakku, katanya kan. Janji Allah ya dan amin, tidak bergeser satu iota pun, ya. Allah berjanji padaku, kata Daud, Allah berkata, "Kesusuranmu, Daud, akan tetap ngerajai Israel." Itu dia. Hebat kal e. Jadi, ya, arah Minggu Mamre enda lah. Kekelengen kami, perpulungen kerina, terlebih Mamre kami. Ingat, usia di tangan Tuhan, Mamre. Jangan, ya, yang tua dulu, pendeta, oh, belum tentu, belum tentu lah kari kapndu. Si metua ersikap, tendu. Si nguda pe perlu ersikap. Di mana ersikap? Supaya punya pengalaman, supaya nanti kalau tiba waktunya, kan enaknya gini, saudara. Kira-kira bisa nggak begini, ya? Memang labo kita rancangsa. Ntah banci jadi totondu bage, Tuhan. Kalau memang sudah mau tiba saatnya aku mati, jangan rempetlah gitu. Artinya, sempat bin aku erbelas. Bisa nggak kita minta gitu? Bisa ya? Bisa. Nanti aku kalau memang udah waktunya mati, ya ada dong waktu Tuhan nelepon dulu kek sama saudara-saudara, nge-WA dulu sama temen-temen, atau manggil keluarga ngumpul dulu, atau sempat makan-makan dulu, habis itu kukasih pedah-pedah, baru Tuhan ambil nyawaku, boleh kan? Minta itu dong, minta dong. Kadang-kadang yang tinggal ini menyesal, "Bapa ndai enggo mate, nande ndai enggo mate, kai pe nina lang bangku, kai pe nina lang bangku." Ayo, doanya gitu dong. Ini aku sue ras bacaan ini aja. Masih sempat manggil keluarga. Duduk dulu nakku, dari sintua sampai yang muda, semua cucu-cucu, duduk kalian situ ya. Bapakmu ini, mamakmu ini, biringmu ini, tiganmu ini, ribumu ini, karomu ini, sudah mau mati nih. Terus datang, kalau biasa ngomong gitu langsung orang Karo, "Ola bage nindu, ola bage nindu, gedang denga umurndu." Nggak usah takut kali kita lah. Ah. Hidup dan mati di tangan Tuhan. Kalau sudah dia bilang mau mati, ya selamat jalan. Waktu dia mau mati itu selamat jalan. Bukan waktu udah mati, udah mati nggak dengarnya dibilang selamat jalan. Eh, salah kap kita lalap, eh. Gua mengkak-engkak, ah, ah, selamat jalan, Mak, eh. Gitu, mesti dengar dia. Dadah, see you later, see you in heaven. See you di rumah Bapa. Waktu dia masih hidup, nggak boleh bilang selamat jalan, biar dengarnya. Ini udah mati orang, udah beku orang, ya kan, udah dingin orang, udah disuntik formalin kan untuk 3 hari, selamat jalan, selamat jalan. Ke mana dia jalan? Waktu masih hidup, selamat jalan. Saudaraku, ini inspiratif banget lah kalau aku bilang lah apa yang kata Daud ini. Dia panggil anaknya, "Nakku." Ayo doa gitu kita semua, terlebih Mamre kami ya, Mamre. Supaya kalau kam pergi nanti kan sedih kali kami, karena ada pedah-pedahndu. Kemarin bapak itu sebelum mati sempat dia nyanyi, "Oh si kacang koro, wari turang-turang, oh si kacang koro." Katanya, karena kebetulan mereka masak ikan mas arsik pakai kacang koro. Terus nyanyi dia kacang koro. Baru kasih nasihat, "Nakku, Bapak udah mau pergi nih." "Iya, Pak. Kapan, Pak?" "Secepatnya deh, Pak." Kali kata secepatnya. "Jangan, janganlah, Pak, janganlah, Pak. Nggak usah diulang-ulangi lah." Ah. Wong dia pun sudah siap pergi, datang pula kita nggak siap. Maksudku gini, saudara. Yang pergi dan yang tinggal, haleluya, harus siap. Amin. Siapkan diri kita, karena tiba waktunya. Biar kayak Daud kita. Nakku, gitu. Amin ya. Dan tengok tadi apa juga nasihat Paulus kan? Banyak gurumu, hai jemaat. Me melala gurundu, melala. YouTube nari jadi gurundu, me bage. Google lah, gereja mana gurundu. Tapi bapandu sada ngenca, GBKP. Betul tidak? Gitu aja lah. Gurundu banyak. Tapi bapandu gini, maksudku ini hebat kan? Ya, oke, kita perhatikan bacaan pertama ya. Kusuratken enda labo gelah kam mela, kata Paulus kan. Tapi ngajarken kam, sebab kam anak-anakku. Ayat 15, 1 Korinti pasal 4. Gia 10.000 gurundu selaku kam kalak Kristen, tapi bapandu labo mbue. Betul? Bapandu labo mbue. Aku bapandu. Sebab aku maba Berita Si Mehuli. Betul tidak? Yang pedulikan kam siapa? GBKP kan? Halo? GBKP kan? Banyak gereja kam ikuti, siapa peduli sama kam? GBKP tidak? Hebat ini. Sampai kemudian kata Paulus, "Dage kupindoken man bandu, usihlah aku." Dia berani berkata, "Teladani aku." Karena memang Paulus ini, saudaraku, sama-sama kita tahu kan, bagaimana cintanya, bagaimana pedulinya akan jemaat. Ya, bage. Jadi bukan asal bangun, ditinggal, enggak, sudah dibangun, ya, terus diperhatikan, dipupuki, disiram, sampai kemudian jemaat itu beranak pinak di mana-mana. Bagem ia. E maka kekelengen kami, terlebih Mamre kami, Mamre kami, Mamre kami yang ganteng-ganteng. Ini minggundu ini. Ya, kalau kubilang gini, "Mamre, nggak kusuruh sekarang Moria bikin sesuatu sama kam. Nggak usah masak yang enak-enak, Moria, biar Mamre yang mikirkan." Gini kata Mamre, "Ih, hari ini minggu kami rupanya. Tanggal 26 ulang tahun kami." Kata Mamre gini, "Apa ya yang aku mau berikan untuk istri tersayangku, untuk anak-anakku, untuk pendetaku yang cantik?" Ya, kira-kira kan gitulah. Tiba-tiba ada depan sana. "GoFood!" Siapa? Aku pikir, kutanya, aku nggak pesan GoFood. Kutanya si Karina, "Kara, kau pesan GoFood?" "Enggak." "Jegar pesan?" "Enggak." Datang GoFood depan rumahku. Rupanya yang kirim Mamre. Kan ya, surprise. Karena nggak mesan, kok tiba-tiba muncul di depan sana, misalnya pizza limo gitu kan. Pizza 1 meter. Ini umpamana nge enda. Nggak usah pula kami lah, kau bikin capek. Manjakan kami lah, Mamre. Ulang tahun kal kam. Kira-kira gitu. Boleh ya, Mamre, ya? Kutunggu. Kutunggu pizza limo dari seorang Mamre hari ini atau besok. GoFood. Kata, "Ih, siapa pula itu?" Bingung lah kita kan. Ya, kalau kayak gitu kan akhirnya, "Aduh, Tuhan Yesus, panjanglah umur Mamreku ini, Tuhan." Kan gitulah kan doa-doa kita ya. Ya, Diaken Jum ya. Aduh, gitu ya. "Sehatlah Mamreku ini, tambah ganteng lah dia, aduh," gitu kan. "Banyak rezekinya," gitu kan. "Lancar usahanya," gitu kan. Gitu. Ya. Maka terakhir kata invocatio itu, ini juga hebat. Ya, katanya tadi di invocatio, "Untung kap anak. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur." Berbahagialah seorang anak kalau bapaknya, ini hebat. Kalau bapakna kalak bujur, jenari ndalanken perbahanen si bujur. Anak-anak berbahagia katanya. Oke? Jadi bagem renungen singkat i bas aku nari man bandu kam Mamre kami. Sekali lagi, happy birthday 26 Agustus, Mamre. Kutunggu surprise dari kau. Nah, alamat gampang. Kami bikin aja depan Tesalonika. Pendeta Dewi Gurki, orang semua kenal aku di sini. Karena aku orang lama di sini. Jenda sange ndabuh pusungku nakai. Bage. Oke. Dibata masu-masu. Salam sehat. Mamre tangguh. Mamre tumbuh. Kita berdoa. Terima kasih, Bapa di surga, Allah kami yang hebat, luar biasa, dan ajaib. Engkau yang sudah berfirman kepada kami, terlebih menyapa perbapan kami, mamre-mamre kami. Supaya mamre kami punya pengalaman yang indah dengan Tuhan. Sehingga pada waktunya nanti, kalau tiba waktunya dunia ditinggalkan, keluarga ditinggalkan, maka mamre-mamre kami dan bahkan kami semua masih sempat untuk menyampaikan pedah-pedah si mehuli kempak anak kempu kami. Bujur Bapa, terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya. Amin. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, kenca kita enggo megiken kata Dibata, marilah radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakun kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, patelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari dalam rangka semarak Hut Mamre, e maka lit sada persembahan Mamre yang luar biasa. Mari kita I bas saksikan. Minggu liturgi Mamre enda. I bas minggu liturgi Mamre enda, kami Mamre Runggun ras piga-piga Mamreta, i jenda ngajak kita kerina senina Mamre. Mari kita tedis i bas inganta masing-masing, aminna pe ibadahta sendah silakoken secara live streaming. Radu ras kita tedis kerinana, mari siendeken Mars Mamreta alu sikap tegap, alu bulat ukurku. Alu bulat ukurku. I bas minggu liturgi Mamre enda, kami Mamre Runggun ras piga-piga Mamreta, i jenda ngajak kita kerina senina Mamre. Mari kita tedis i bas inganta masing-masing, aminna pe ibadahta sendah silakoken secara live streaming. Radu ras kita tedis kerinana, mari siendeken Mars Mamreta alu sikap tegap, alu bulat ukurku. Alu bulat ukurku, kukataken bujur, i tengah kalak bujur, bas perpulungen. Bujur ninta man Mamrenta si enggo nehken sada pujin Mars Mamre, si ngingetken kita Mamre erdiate, Mamre erpemere, Mamre tangguh, Mamre tumbuh. Saatnya siendesken persembahenta man Tuhan, janah si jadi palas banta Roma 12 ayat 1 ras 2. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si sehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Amin. Siendeken nomor 307 Kitab Ende-enden. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Mbal-mbal meratah aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Amin aku bas gelgel si gelap, arapenku man Tuhan e tetap. Lanai mbiar ndalani geluh e, sabap Tuhan e temanku jine. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Senina ras turang perpulungen Tuhan Yesus, marilah kita bersehati, bersepakat di dalam doa syafaat. Mari ras kita kerinana ertoto. Tuhan Dibata si jadi permakan kami, si tetap mereken dalan pulah man kami, aminna pe kami harus mentasi kelbung si gelap. La kami mbiar jumpa cilaka, sebab Tuhan tetap setia jemak tan kami. La kami celus, la kami ndabuh ku bas kuasa dosa. Bujur melala Tuhan, i tengah-tengah kebaktin enda, enggo banci kami ngendesken persembahen, pengataken bujur kami man bandu. Ipasu-pasundu, ituahindu, gelah persembahen enda pe tole banci menopang mendukung gerak pelayanen i bas gerejandu GBKP, ras pengelolaan keuangen GBKP, gereja kami pe, banci erdalan alu mehuli. Janah pe Kam si masu-masu kerina pendahin perpulungenndu, si masu-masu rejeki, si enggo ibahanndu jadi bagin kerina perpulungenndu. Bapa si ni Surga, ertoto kami, secara istimewa kempak kerina mamre-mamre kami, perbapan kami, si bas tanggal 26 Agustus enda, secara kategorial umurna 26 tahun. Bagi khotbah enda ndai, maka mamre-mamre kami jadi mamre-mamre si punya pengalaman, punya rasa dengan Tuhan. Janah mamre kami jadi usihen man anak-anak, man isi jabuna, man jelma si nterem. Sehat kerina Mamre kami. Malem atena, meriah ukurna. Sangap ia kerina i bas kai pe si idahikenna. Bage pe ertoto kami, Bapa, kerna kecibal kiniliten gerejandu GBKP Runggun Cengkareng, radu ras kerina majelis si lit, pertua diaken emeritus, bage pe pandita kami, Pandita Asnila, si i bas minggu depan enda disambut di GBKP Cengkareng, si jadi pelayan kempak kerina ngawan i perpulungenndu, ras kerina pengurus kategorial, pengurus PJJ, tim IT, koster gereja, bage pe guru-guru KKR, ras kerina si buat bagin i bas pelayanan tengah-tengah gerejandu, kai pe baginna. Kami percaya Tuhan sedang membentuk GBKP Cengkareng jadi GBKP yang tangguh, GBKP yang tumbuh, GBKP yang dahsyat. Dan terlebih adalah generasi muda yang kami usung untuk menjadi berkat di tengah-tengah kehidupannya. Kerina pelayanan-pelayanan si lit si enggo iprogramken, Tuhan memberkati. Janah kerina jemaat, baik Mamre, Moria, Permata, anak-anak Saitun, ikut mendukung dan menopang, mengambil bahagian, rajin, mejingkat, setia i bas ngikuti PJJ, PA-PA, sermon, ras kerinana kegiatan-kegiatan si deban. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami kerna kekelengen kami si i bas piga-piga waktu enda lit denga i bas pemulihen kesehatenna. E me kap Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring radu ras nande kami, Nora kami. Kekelengen kami Sambat Surbakti, naras kami Bapa Ripel Ginting, anak kami Ceprin, nande Junake. Tuhan memberkati, Tuhan melawat, Tuhan menjamah. Waktu dan cara Tuhan pasti selalu yang baik. Dan kami berdoa untuk anak kami Karel Tarigan yang masih dirawat di Rumah Sakit Hermina beberapa waktu yang lalu, operasi usus buntu. Kekelengen Tuhan nusur kempak Karel Tarigan i bas pendampingen bapana, keluarga Bapa Silpi Tarigan. Tek kami, anak kami enda pe tetap lit i bas keleng ate Tuhan, sembuh, sempurna, jadi anak yang hebat, bertumbuh secara sempurna karena didampingi oleh keluarga yang takut akan Tuhan. Itotoken kami pe i bas paksa enda Bapa kami si ni Surga, kerna senina turang kami si erceda ate, erkite-kiteken anak kami Hilkia Tarigan, enggo leben ngadap bandu, nadingen kerina keluarga, keluarga Lesmi Tarigan. Kecedan ate e ibaba kami kempak Tuhan. Tangis teriluh, ceda ate e kerina iampeken kami man Tuhan. Karena Tuhanlah penghibur, Tuhanlah yang menguatkan, Tuhanlah yang memegang kendali kehidupan kami. Irencanaken Senen enda, ilakoken ngapuli kempak keluarga Lesmi Tarigan, Tuhan hadir mereken dame, ketenangan, keteduhan, dan memberikan kekuatan kepada keluarga ras kerina perpulungenndu. Bage pe kekelengen kami, Nande Boi Pandia, i ja orang tua kami Bapa Bolang Boi, enggo leben ngadap man bandu. Nadingken keluarga, nadingken kami kerina ceda ate. Tapi bujur ka ning kami man bandu, Bapa. Sebab iberekenndu denga kesempaten kempak Nande Boi mendampingi bapaknya i bas menjelang kepergian orang tuanya menuju rumahnya yang sesungguhnya, Bapanya, yaitu Tuhan Yesus. E maka Tuhan, i bas penading bolang kami, Bolang Boi enda, kerina keluarga tetap lit i bas dame, janah tetap naksiken kerna kebaikan dan kemuliaan Tuhan. Bage pe ertoto kami, minggu depan enda ilakoken penyambutan untuk pendeta kami Asnila Beru Tarigan ku GBKP Cengkareng. Ipasu-pasundu rangkaian kebaktin enda, gelah kerina dalan alu mehuli, janah pandita kami sada keluarga pe mantap, sehat luar biasa i bas ngelai i tengah-tengah gerejandu. Bage pe kerina pelayanan-pelayanan si lit banci enda idahiken radu ras kerina ngawan i perpulungen, bage pe majelis sebagai pemangku pelayanen si enda icecarken terus ku kerina ngawan ni perpulungen, sebab GBKP Cengkareng adalah milik kami bersama untuk membangun tubuh Kristus, janah kerina ringring e ndahiken dahinna alu sikap dingen mecile. Bapa, ertoto kami pe bas paksa enda, kerna keriahen ukur, sukacita, i bas senina turang kami si berulang tahun kelahiran, ulang tahun perjabun. Tambah umur, tambah kesehatan, tambah kedamen, tambah si mehuli kepak kerina senina turang kami yang berulang tahun minggu ini. Tuhan memberkati, Tuhan tetap jadi sekawal si tuhu-tuhu. Situasi bangsa ras negara kami enda pe, iendesken kami man Tuhan saja. Sebab Tuhan, i bas pandemi COVID-19 enda, lit denga terus si terpapar. Janah pe kami, iteh kami pemerintah kami alu sigap terus mencoba mengayomi, melayani masyarakat. Gelah radu ras kami banci mengatasi penyebaran COVID-19. Janah pe kami selaku ngawan ni Tuhan i bas gerejandu, ikut kebijakan pemerintah, protokol kesehatan. Janah kerina kami saling mendukung, saling menopang, gelah yang terpapar sembuh, para nakes juga tetap kuat, tetap mengabdi, janah kerina cinta kasih, doa-doa, pendampingan oleh karena COVID ini, itu jadi obat yang paling mujarab untuk semua saudara-saudara kami. Bapa, ertoto kami pe, gelah kerina kami ngawan ni perpulungenndu si enggo banci hadir i bas kebaktin juma enda pe. Kam si mereken gegeh man kami kerina, Mamre, Moria, Permata, Saitun, anak-anak. Kami tetap kuat dan tangguh. Kami tetap mengandalkan Tuhan. Aminna pe memang latih ukur oleh karena pandemi COVID. Tapi kami tahu ada Allah kami yang setia, ada Allah kami yang hebat, ada Allah kami yang dahsyat, yang tidak pernah tinggalkan dan lupakan kami. Dan setiap kami tetap tampil sebagai pemenang, dan bahkan lebih dari pemenang. Dan kami juga sebagai jemaat Tuhan tidak jatuh dan terjebak kepada propaganda, manipulasi, provokasi, intimidasi dari orang-orang tertentu yang dipakai oleh si jahat. Dan kami bersehati berdiri membela bangsa ini, berdiri menegakkan kebenaran, keadilan, menghadirkan damai sejahtera Allah, kerajaan Allah i tengah-tengah doni enda. Bapa, ras kerina pe si enggo muat bagin i bas pelayanan sendah. Tuhan memberkati, ke depan ini kami terus belajar dan belajar dan memberi pelayanan yang terbaik bagi Tuhan yang mengasihi kami. Kerina aktivitas kami kenca kebaktin enda pe, iendesken kami man bandu saja, Kam tetap si ngajari kami, si mabai kami. Nggeluh alu mehuli, alu payo, sebab Kam Tuhan, si tetap jadi sukuten ras penggurun kami. Enda toto kami, Bapa, sembah kami, reh kami man bandu. I bas gelar Tuhan Yesus, terpuji mulia Kam, seh rasa lalap. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang kekelengen Tuhan Yesus, si ujungi kebaktinta enda, alu radu ras kita rende, e mekap nomor 500. Mari siendeken alu meriah ukur. Perkuah atendu ngenca pengarapenku, labo lit si deban si pengasup aku. Malem me ateku nggeluh teruh kabengndu, isikapken Tuhan kerina kegeluhen. Bagen kepe tuhu kegeluhen anak Tuhan, si tetap ngarapken perkuah atendu. kuasandu kuendesken geluhku. Bene me kerina kiniarun ateku, Tuhan si ngangkatken kerina perbebenku. Tetap kuendesken kegeluhenku bandu, jadikenlah aku jadi perkakasndu. Mari radu ras kita ertoto. Bagi si enggo niajari Tuhanta Yesus, ninta dage melasken pertoton Tuhan. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus, bengketlah ku bas kegeluhenndu, guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia. Gelah kam setia ras encikep perpadanenndu ras Dibata, guna pegegehi kam dalanken si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kupasu-pasu, kukawali, dingen kupegegehi kam, guna encikep perpadanen ras bahanlah rikut si ngena ateku. Aku tetap ras kam seh ku kedungen zaman enda. Amin. Senina ras turang, kebaktinta enggo dung. Mari kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng enggo dung, mari sibegiken sepatah dua patah kata i bas pengurus Mamre nari, terlebih merespon pizza si pindo Pendeta Dewi ndai. Silakan. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Ya, ikataken kami perlebe bujur man kam pun, pertua diaken baik emeritus kerina si enggo mere kesempatan man kami erbelas i bas kesempatan enda. Sinikelengi kami, orang tua kami Saitun, bage pe kategorial Moria si numpak-numpak kegeluhen Mamre, bage pe man kam Permata si selama enda kita berpartner i bas kerina kegiatenta, jenari man kam guru KKR si ndidik anak-anakta KKR i bas kegiatan perminggunta, sinikelengi kami, singati kami kam pendeta kami, Pendeta Dewi ras Pendeta Asnila, si melayani i bas gerejanta. Jadi, kami sentisik kami erbelas i bas gelar kategorial Mamre bujur i bas totondu kerina si ngeken kami ndai, man kam orang tua kami, Moria kami, anak-anak kami, bage pe teman kami Permata, i bas kegiatenta aminna pe selama enda silakoken secara Zoom ras si debanna enda dalen alu mehuli. Jenari ikataken kami man kam kerina pengurus Mamre si enem sektor, selamat hari ulang tahun man banta kerina si enem Mamre. Jenari bujur ning kami bas Mamre Runggun. I ja kegiatenta luar biasa, amina pe melala kendala, tapi kinatana berjalan alu mehuli. Man kam pengurus Mamre si enem sektor apai pe la ndobah. Akan kami bujur melala i bas pelayanenta, janah enda gundari bage si lit bas background kami enda, kita enggo enda 7 wari pramupel, lit kami utusen dua bas Mamre Runggunta ras senina Mamrenta Bapa Kristi. Tanggal 24 enda kari masuk kami ku sidang kelompok. I jenda bahas kerna perdalanen Mamreta 5 tahun ke depan. Jenari kari tanggal 28 enda iplenoken, janah tanggal 29 kari jenda ilakoken pemilihan pengurus Mamre Pusatta periode 2020-2025. Maka toto kita kerina, gelah mulai hari Selasa kari enda sidang kelompok, seminggu enda kami enggo pramupel, enda ilakoken i bas rumah kita masing-masing kami utusen, telah terpilih pagi kepengurusenta pusat i bas periode 2020-2025 si takut akan Tuhan. Jenari e maka pagi silanjutken adi kendala i bas bulan September, i bas klasista, kemungkinen kari Oktober enda enggo ka masuk ku runggunta. E maka harapen kami bas Mamre Runggun, mari senina Mamre ersikap kita kerina untuk kaderisasi regenerasi kepengurusenta 2020-2025. Toto kita gelah kerina Mamreta mari sisikapken pusuhta untuk pelayanenta. Adi banci pagi kita ku klasis apai pe kam labo ndobah, bas runggunta pe pagi mari ka kita terlibat i bas keperiodenta 2020-2025. Sisikapken pusuhta guna erdahin i bas pekenanggur Tuhan. Regenerasi enda iarapken kami kal man kam, senina Mamreta. Isambut kami alu meriah ukur senina Mamre termuda i bas perjumpanta enda, keluarga agi kami Rizky Tarigan, selamat bergabung i bas Mamreta, kam Mamre termuda. Jadi harapen kami pe jenjangndu enda mehuli. Enggo ka kam terlibat i bas kepengurusen permatanta, lit ka tingkatenna kari enda ku runggunta, ku klasis, malahan pagi adi banci seh paksana, kam ka pagi pe terlibat i bas Mamre pusatta. Enda me siakap harapenta kerinana, bujur i bas kesempatan enda sekali nari, selamat HUT Mamre si pe-26-ken man kerina senina Mamre apai pe la ndobah, Dibata si masu-masu kita, sukses i bas pendahin, usaha, pelayanenta, terlebih-lebih i bas jabunta, bagi kai enda enggo situriken, ikhotbahken pendetanta, kita jadi usihen man anak-anakta kerinana, bage pe bas jabunta. Tuhan si masu-masu, jadi Mamre si erpemere ras Mamre erdiate. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, man kam Mamre Runggun pe, bujur i bas pelayanenta selama enda. Dibata si masu-masu, mejuah-juah. Ya, bujur man bandu pengurus Mamre, sehat-sehat kerina Mamreta. E maka ikataken kami bujur man bandu Diaken Jumiana, bage pe si muat bagin kerina i bas kebaktinta, terlebih-lebih man bandu Pendeta Dewi Guru Kinayan. Mungkin inilah kita terakhir khotbah melalui Zoom, karena Runggun sudah memutuskan sesuai ras PPKM si enggo diperlonggar pemerintah, maka mulai kari tanggal 29 seh seterusna kita enggo kebaktian secara live streaming. Jadi la mungkin nari, mungkin ke kari kam khotbah adi ku Jakarta kam. Bage kira-kira. Maka sehat-sehat kam, Pandita. Hubungan emosional batinta Runggun Cengkar ras kam tidak akan terputus. Bage ya. Jadi saling menopang kita dalam doa, di dalam pelayanan kita. Maka kebaktinta kari minggu sudah bagi ndai enggo imomoken, si alo-alo GBKP Cengkareng kari Pendeta Asnila Madalena Beru Tarigan, bage kin prosedurna, itaruhken klasis lebe ia maka enggo banci secara efektif melayani kari GBKP Cengkareng. Maka per 1 September 2021, Pendeta Asnila enggo definitif melayani GBKP Cengkareng i bas kerina segi. Ya, maka totoken gelah banci kari kebaktinta minggu si reh erdalan alu mehuli, ras Pendeta Asnila pe enggo banci mulai mempersiapkan diri terjun secara total i bas pelayanenna i GBKP Cengkareng. Bage pe tentu la lupa kami ngatakenca, tetaplah ajarindu, rekenndu masukan Pendeta Dewi, Pendeta Asnila. GBKP Cengkareng tidak akan pernah membandingkan Pendeta Dewi dan Pendeta Asnila. Masing-masing pendeta punya kekhasan pribadi. Ya, jadi saling komunikasi kam duana. Jadi, senina ras turang, kebaktinta sendah enda bas Zoom lit 84 akun, melala sekali enda. Ras bas YouTube lit 32 akun. Jadi mungkin em tedeh ate ban Pendeta Asnila ras Pendeta Dewi. Jadi sehat-sehat kam duana pendeta kami. Maka enda kita kebaktin secara Zoom terakhir, buka kerina kamerata, gelah foto bersama kita, ntah lanai ka kari kebaktin secara Zoom. Maka ban bandu Diaken Sari, kam sebagai tukang foto, silakan. Foto dulu kerina. Sentabi, Pertua. Ntah lit seksi ngerana, Pertua, seksi Mamre, sentabi, Pertua. Oh, je kin seksi? Seksi, seksi. Kap nda kuidah, nda ku je seksi, ntah lit ate seksi erbelas masukku, Pertua. Oh, silakan man bandu seksi Mamre, Pertua Herlita Ginting, malah mau ke bas bagi pangkang. Lanjut aja, lanjut. Enggo ya, enggo dung. Enggo, enggo, Pertua. Ya. Oke. Ya, ya. Ya, jadi gundari kita foto bersama, banda buka kerina kamerata, Diaken Sari, fotondu. Siap. Oke. Pertama, ya, siap. Satu, dua, tiga. Lanjut, sisi. Oke, buka semua kamera. Oke, satu, dua, tiga. Oke, terima ya. Sekali lagi, ini belum semua nih. Satu, dua, tiga. Sekali nari tawa kita kerina, tawa kita kerina ya. Satu, dua.